Hiçbir şey kedinin fareyi sevmesi kadar doğal olamaz. Zhang Kuo, 1898 ile 1970 arasında. 1920'lerde davranışçı John B. Watson doğuştan gelen davranışların bile şartlandırmayla değiştirilebileceğini iddia etmektedir. Ancak davranışın bir açıklaması olarak içgüdülerin varlığını inkar etmesiyle davranışçılığı en aşırı uca taşıyan Çinli psikolog Zhang Kuo olmuştur. Kuo, içgüdünün sadece psikologların davranışı açıklamaları için uygun bir yol olduğunu ama mevcut kurama uymadığını söylemiştir. Geçmişteki davranış araştırmalarımız yanlış yöne doğru yapılmıştır çünkü hayvana nasıl doğa inşa edeceğimizi düşünmek yerine hayvanda doğa bulmaya çalıştık. Kuo'nun en çok bilinen deneyleri kedi yavruları büyütmeyi içermekteydi. Bu kedilerin bazıları doğumlarından beri farelerle aynı kafesteydi. Kuo'nun bulgularına bir kedi çok küçüklüğünden itibaren fareyle aynı kafese konursa büyüdüğünde farelere karşı toleranslı olur. Sadece bir fareye saldırmamakla kalmaz, ayrıca onu arkadaşı olarak benimser, onunla oynar ve hatta onunla bağ kurar. Kuo'nun çalışmaları Çin'deki siyasi olaylar nedeniyle yarıda kesilmiş ve Kuo önce ABD'ye, sonra Hong Kong'a kaçmak zorunda kalmıştır. Fikirleri sadece Batı'da davranışçılığın sönmeye yüz tutup bilişsel psikolojinin yükselişe geçtiği zaman bilinir hale gelmiştir. Ancak doğuştan gelen mekanizmaların olmadığı süre giden gelişimi kuramı Konrad Lorenz'in içgüdü temelli psikolojisine karşıt olarak etkili olmuştur. Kuo, geleneksel olarak düşman bilinen hayvanlar arasında uyumlu ilişkilerin var olabileceğini kanıtlamıştır. Onları kavga etmeye yönlendiren doğuştan gelen bir mekanizma olmadığı sonucuna varmıştır. Kısaca, yaklaşım, davranışsal epigenetik. Öncesi 1874 Francis Galton, İngiliz adamları, yaratılışları ve yetişme koşullarında genetik ve çevre tartışmasından bahseder. 1924 John B. Watson ünlü bir düzine çocuk böbürlenmesiyle temel doğalarına bakılmaksızın herkesin her şey olabilecek şekilde eğitilebileceğini işleyerek övünür. Sonrası 1938 B.F. Skinner organizmaların davranışlarında, davranışı içgüdülerin değil koşulların yönettiğini öne sürerek radikal davranışçı fikirlerini açıklar. 1942 Edward Tolman, Savaşa Yönelik İtkiler adlı kitabında saldırganlığın içgüdüsel koşullu olduğunu inceler. 1966 Konrad Lorenz, saldırganlık üzerine de saldırgan davranışları doğuştan tepkiler olarak açıklar.